Асывводз. Талун зэв ыджыд праздник менам торъянын. День смеха. Или комиӧн кӧ йӧйяслӧн лун, или пӧръясьяслӧн лун. В общем, кодарсӧ думайтан, сійӧ думайтӧй, сійӧ мӧвпалӧ. Ме ӧмӧй веритысь морт, кӧть и зэв грека та кузя. Ачымӧс ёна, ёна пӧрйӧдлылісны. Талун ме некодлы ог верит. Кӧть ӧні эм, позьӧ не веритны некодлы. Ӧні телефонъясын номеръясыс тыдалӧны, позьӧ не босьтны, ог босьт да и всё. Тыдалӧ жӧ, тайӧ пӧрйӧдлас кодкӧ, тӧдтӧм номер кӧ. Тӧдса кӧ, ог верит да и. Телефонын менам уже даже висьталӧ, код звонитӧ. Уже тоже позьӧ не босьтны, ог босьт. Сёрнитӧмӧн висьталӧ. А водзын, ёна важӧн, менам вӧлі и определительыс эз вӧв, сотовӧйыд эз жӧ вӧв татӧн. Коркӧ ӧтчыд звонитіс телефон. Гӧтыр эз вӧв гортын. Ме босьті, ладно, мися, босьта нин. Мися, гӧтырлы жӧ, мися, эськӧ звонитӧны да. Босьті телефон трубка, а мый мыла гӧлӧса нывка, сэтшӧм прямо кывзысьӧ нылыслысь гӧлӧссӧ. Сэтшӧм приятнӧй, небыд гӧлӧса. Прямо матӧ. Секс, это номер такой-то. Мися, да. Вы секс по телефону заказывали. Гӧгӧр, не только эз ло сійӧ. Шайпай муні. Мися, нет, как нет? Ваш же номер. Ваш номер, вы заказывали. Менам мыйкӧ аппетит воссис. Мися, а друг да мый висьталас тайӧ, колӧкӧ, бесплатно. Не, в общем, деньга оз босьтны, мый нӧ не кывзыштны мыла гӧлӧса нывтӧ. Но, мися, валяй, раз так, раз мой номер. Тайкӧ заводитіс пара кыв, шуис: «Вам пӧ нету 18?» Ме кутшӧм шунысӧ, гӧтыр пырис. Век пӧ пырӧ, виччысьӧ шкодиттӧгыс. В общем, сідзи эз и сюр меным секс по телефону кывзыны бесплатно. Ковмис трубкасӧ пуктыны. А настроитчылі топыда. Гӧгӧр нин вӧлі ловзьӧ. Мӧдысь вӧлі мӧд вӧвлӧмтор. Звонитісны, тоже телефон, тоже определитель абу, ог тӧд коді. Это Василий Вячеславович? Мися, да. Кино Вась, мися, по-коми. Это беспокоит вас с Корткероса. Это у вас там общественная баня, вы там, это, людей принимаете? Мися, какая общественная? У меня хоть три бани, но я никого не принимаю, кроме родственников да самих себя. Как вы не принимаете? Здесь пӧ висит объявление. Приглашаем в баню. Вход 20 рублей на человека. А если хотите принять эротический массаж, услуги там совсем другие. Там услуги, где принимаете эротический массаж? Ме кывза, нинӧм ог гӧгӧрво, прямо держи дзӧрӧм босьтӧ. Но мися, кодкӧ, кутшӧмкӧ ёна жӧ, мися, пӧрйӧдліс менӧ, пӧрйӧдлӧны, ме сӧрӧны ме йылысь. Да пошёл, мися, вон, никакой бани у меня нету. Есть три бани, но там никакого эротического массажа нету. Трубка хлоп пукті. Сейчас детина Славик, Вячеслав, олӧ вӧлі Кӧрткерӧсын да, звониті. Сейчас збыльысь ай мый, но-ко ветлы вай машинаӧн сӧвдӧ. Мися, кӧрткерӧсӧ сэсся вӧйдісны, мый объявление ӧшалӧ, мый ме эротическӧй массаж пывсянын вӧчӧны миян, менам пывсянын. Ветлі, звонитӧ, нюжӧ мый, абу пӧ. Ещӧ тӧдӧ коді. Коркӧ амынь довольнӧй столовӧйын сёйи. Тані столовӧйын сэки вӧлі на. Ӧнись Маша сэн вӧлі уджалӧ. Тоже ме вӧлі смекайтчи. Сёйи. И амынь довольнӧй мӧдӧдчи гортлань. Лавка ӧшиньӧ, мыйкӧ магазин ӧшиньӧ, ставыс сувтӧмаӧсь да ме вылӧ видзӧдӧны. Мый нӧ, мися, гӧгӧр видзӧдлі, мый, ме ӧтнамӧн, мый, кодӧс видзӧдӧны тані. Кутшӧм ешӧс тані, мый йӧймисны да сюймисны. Сідзи нинӧм эг гӧгӧрво, гортӧ вови. Пальтоас пӧрччи. Судьыса ем йылӧ ӧшӧдӧма ур бӧж. И сатшкӧма меным кодак кості мушкӧан, пальтоан. Вӧлӧм сэтӧн боговъял тадзи. Вот татшӧм, но талун ме некодлы ог верит, энӧ думайтӧ, энӧ мӧвпалӧ даже менӧ пӧрйӧдлыны. Ещӧ ӧтчыд гажлунӧн, тулысса гажлунӧн, талун шондіа, гажа луныс. Став бурсӧ тіянлы. И энӧ ёна пӧръясьӧй, зэв, грек. Но, став бурсӧ.